youth-rangna sports-ko promote ka·na sikgiparangna, an·chingni jatni dakbewal rikbewal cultural program-rangna tangka district ge·anchina chama. Festival-rang ong·ata, training-rang ong·ata, youth-rangna coaching on·a dongjajok tangka. District ge·anchion jekon tangka on·achim dongjajok. Jawa 68 dedrangko chel·achi watate poraiatna nanga. A·songtang chigatango poraiatkan nemina college-rangko kulijok. An·chingni chasongo government college ge·bri gitalko ra·dapa. Uni ja·mano science aro commerce-na dingtang gital dedicated college-ko a·bachenga. Aro ia science college, technical college, medical college-na, engineering college-na, na·simangni Rangsakona area-oba engineering ua College of Architecture and Urban Planning gipako sanction ka·baemna, it is under construction. This is the first College of Architecture and Urban Planning in the whole Northeast being constructed. Engineering College, bano rikongana? Ampatio rikonga. Medical College, bano rikongana? Turao rikonga. Medical College aro ge·sa bano rikongana? Shillongo. Biapko jite jite mina, a·bachengna man·kuja da·o, government gital i·baemina, biap gitalko sanditaia dakpua. Bisongde pangnan degin dakade. Mipani chasongo ma·ko daka, ikode bai baiko dakjanani daka dakprongnamang biapko man·skajokjok da·oa. National Game-ko an·ching Meghalayani bilsi 50-ko manio National Game-ko sokachakgen nemna gimik ku·mongjok, gimik party-ni manderang baksa. Sign-ba ka·jok, sign ka·ani ja·man salode leader of the opposition-ba donga. Siangjok, mijangmang an·chingko wate re·anggipa speaker gitcham, chief minister gitcham, Dr. Donkupar Roy, leader of the opposition ong·e. Da·ode, una stadium-rangko tarina, multidiscipline indoor stadium-rangko tarina sanction ka·tokjok, baita bagi. Da·onaba kam a·bachengkuja, da·onaba. Sanction ka·gimin, allot ka·giminkon. Iara maini gimin? Maini gimin, kam sanction ka·gimin, tender ong·atemina allot ka·giminko da·onaba a·bachengkuja. Ge·sa Ampatio, aro ge·sa, aiwa Shillong Samba Smit ingipa biap. Da·onaba a·bachengkuja. Indiba, mija changsa newspaper-o nikonga, Conrad Sangma, aiwa Dalmagricha angemina, biap damsa niako. Songbakto singa. Uno aganskawa, ero chinga multidiscipline indoor stadium-ko rikgen ine aganskaenga. Ia Dalmagrio a ingipade, tourism-nasa on·a? Eco resort, eco tourism-ko promote ka·na gita anga scheme bang·en sanction ka·jok an·ching Meghalaya. Aiwa Duramachi angenibo riktokenga, Nokachik. Mandalgrio, Ampanggrio, Jakopgrio, Gitokgrio, bang·pret, damsko donga itan. GNLA gapgipa ong·a. Iko sanction ka·miting manderang agana, officer-rang, "Sir, ichade, sawa ianggen ia nina. Somoi nama sokgen, iang tokaigen da jajrenga bonimna. Tomtomani sokbagen nina." Riktokenga da·o. Dalmagrio rikenga. Ua an·chingni Pelga ramao rikenga ge·sa. Balonggrio rikenga. Aiwa nang·ni Jaintia Hills. Aiwa nang·ni Nongkhnum giparango riktokenga. Bang·en sanction ka·a. Da·ode, ia National Game-ko sokachakna rasong chatoke sengsoenga an·chingde. Da·o ia government-ni kam ka·ako nirikuara. Stadium ge·sa namangba a·a tik ka·ba dongkuja, final-ba ong·kuja, kamba a·bachengkuja, tangkaba dongkuja. An·chingni chasongode, da·sio agane jokba, dal·a dal·a program. Songantio on·na man·jaoba area gimikon training-rang on·chakna man·ongkangipao multi facility center ingiparangko on·a. Anga mija Zenith-cha singjok, gital sanction ka·arang donga maia. Haida angna Chief Minister gitcham ong·ano, jongnaba donga, ong·namai ong·amani sing·aming. Dongja dokasa da, ada ine nangna. Oe. Ampatina kni on·jongnaba dongan, Ampatiode bang·e on·ahajok angni chasongo nimna. Indiba gipin on·ongarok ine sing·e niaming gipin MLA-rangchiba dongja dokara nimna agana. Aiao didahajok nimna. Indita namnamgipa program-rang. Mission Organic. Da·o ia Mission Organic-ko pangchakemna farmer-rangna training on·jok. Training on·ahan ong·ja, ge·gipa gamgipana cha·ararangona kingkingko ia program-ni through suale on·jok. Ra·dapa dongjajok. On·dapa dongjajok. Sanction ka·a dongjajok. Hai uan angni Karimkola ingipao Agriculture University-ko kulina inemina a·a ra·e on·jok. A·ara matchotjok. Uni ja·manoba a·a am·dapa. Inaba on·dapjok an·chingni chasongo. Da·ode Agriculture University dongjajokma. Man·giminkon gimatenga. Hulus tulus assembly-o mija. Chong·mote searangko na·simang nikenggen. Tura Medical College-ko rikgipa tangka an·chingni chasongo sanction ka·a. Tangka release ka·jok, iko da·onaba koros ka·kuja. Da·onaba koros ka·kuja. Da·ode, ia tangkako koros ka·e matchotemina, UC ingipako sign ka·emina, hai ua Delhi-cha watatchikoa tangka sokbatapgen. Da·ode, tangkakon koros ka·jaode, mai dake, hai ua Delhi-chiniara, da·o bangki tangka donggipako watatgen, mai dake medical college matchotgen? Hai uan angni College of Architecture and Urban Planning-ba apsan. Tangkakon, jeko sanction ka·ata Government of India skango, an·chingni chasongo, ikon da·onaba koros ka·kuja. Bachi jakkalenga ia tangkarangko? Iasa question ong·enga. Where are this money being spent? Maina, bachina divert ka·enga? Da·ode divert ka·ani kattaban ong·enga. An·chingni National Highway 127B-ko 2012-o notify ka·jok. 2012-o. Nekode, hai ua Goiragrio nao tatemna. Asanang gita, hai ua Williamnagar rama gitcham. Ora Gitok gita, Rombagre gita, Rongsak gita, Samandaona nao tatemna. Hai ua nang·ni Nongstoinona joljol apsan alignment-ko ra·ang. National Highway 127B ine minga. Mija, Rongsak jol gimikni dilgiparang, nokmarang, chra depanterang, Williamnagarchi angni program dako grongna iangtoka. Da·ode ramakon, ugita ra·anggija angni Dimonmara tarigipa, baljek gita, jengjal gita angni tarigiminkoha, igitan ra·angarinajok ine dakprongara. Maila pong·najok A·chik a·songna indakode. Rama tarigiminko. Da·ode ia ramako tarina bani tangkako jakkalnajok? Ia Rongsakko tarinara? An·chingni tangkasaba. An·chingna tangka ra·bakpasaba. Badia ramako tario namgen. Jat gimikna, a·song gimikna iko tarina nanggenba. Area-ni development-ni kamrangko nikna a·bachengjok. 2010-o anga Chief Minister ong·ani ja·manode state maibaoba scheme a·bachengjok apsan dake interstate. Tangka bang·e chamjok. Dongjajok. Mai dake donggen? Da·sio angni agana gita. Tangkakon government-ni treasury-ona sokatna on·jaode, mai dake government-ara tangka donggen? Royalty-kon, koilani royalty, rongni royalty-kon chimongjaode, chimonge government-na on·jaode, mai dake government-ni tangka donggen? Mai dake district council tangka donggen? Mai dake district council-ni employee-rang beton man·gen? Baita ja ong·jokna district council-ni employee? Ia gimikan an·chingni India a·songko sason ka·gipa government-ni policy dingtangmancha ong·gijagipa policy-ko ra·gatani gimin iarang ong·enga. Aro ia ong·gijagipa policy-ko ra·gatanichi a·song jensalo dingtangmancha an·tangtangni re·mikkanganio tangka paisa circulation komigen, a·songo sulsul jengjeng ong·gen. A·songo songdonggipa dedrang ka·donga gri ong·gen.